Hari ini, kita akan mengunjungi salah satu masjid tertua dan paling ikonik di Anatolia, yaitu Ulu Cami. Masjid ini bukan hanya tempat ibadah, tetapi juga simbol kekayaan sejarah dan budaya Turki. Dibangun pada abad ke-13, Ulu Cami Sifehisar adalah salah satu peninggalan penting dari era Seljuk. Masjid ini terkenal dengan gaya arsitektur kayunya yang unik. Berbeda dengan kebanyakan masjid di Turki yang menggunakan batu sebagai bahan utama. Struktur kayu masjid ini masih berdiri kokoh meski sudah berusia ratusan tahun. And this is the biggest wooden mosque in Anatolia. And you see 66 columns, and they are all wooden. And the columns are made of pine and chestnut. And they are very, very hard. And some of them are decorated, as you see. Some of them are decorated like this and like this. But some of them are not. When the Seljuks conquered Anatolia in the 12th century, their aim was to go to the west. So to conquer all the places in Anatolia. And in 1230s, they came to this region. And of course, when they came here, the Anatolian Greeks were living around. And they had to spread Islam here, so they decided to build a mosque. And at that time, they were not knowing about stone making. They were only knowing the wooden making. So they cut all the trees around the forests and carried them here. And they built it with the wooden chestnuts and the pine trees. And of course, later there was an antique city near the area. It was Pessinus antique city, and they brought some some valuable stones from there, as you see, and they used them in the mosque as well. So these stones you can see there backside. These stones are from the Pessinus city, and it was used by the Romans and Byzantines once upon a time, and these are valuable ones, so they used it in the area of the mihrab. So these are masterpieces, as you see. And later, of course, our ancestors, Turks, started learning about stone making. And 200 years later, during the Ottoman Empire, they started building stone mosques. What we see in Istanbul or other cities. But before that, we were not knowing about stone making, so we used the wooden parts. And of course, if you use wooden, you have to think lots of things. For example, there are some I'm going to show you here, guys. There is an egg there, you see? Salah satu fitur yang paling menonjol dari Ulu Cami adalah 66 tiang kayu yang menyokong bangunan ini. Tiang-tiang kayu ini dipahat dengan detail yang indah dan memperlihatkan keahlian luar biasa para tukang kayu pada zaman Seljuk. Disinilah Anda bisa merasakan atmosfer spiritual yang kental, diiringi keindahan artistik yang memukau. Di dalam masjid, Anda akan menemukan mihrab yang berukir dengan gaya khas Seljuk, serta mimbar kayu yang elegan. Mimbar ini dihiasi dengan pola geometris dan ukiran halus, menjadi saksi bisu perkembangan seni dan budaya Islam di masa lalu. Sebagai salah satu masjid tertua di Anatolia, Ulu Cami memiliki nilai sejarah yang sangat penting. Masjid ini telah melalui banyak perbaikan dan restorasi sepanjang waktu, tetapi tetap mempertahankan keasliannya sebagai bukti kejayaan arsitektur Seljuk di Turki.
Hari ini, Ulu Cami masih aktif digunakan sebagai tempat ibadah dan menjadi destinasi penting bagi para wisatawan yang ingin merasakan kedamaian dan kekayaan sejarah Sifrehisar. Masjid ini bukan hanya menjadi saksi perkembangan peradaban Islam, tetapi juga warisan budaya yang terus hidup hingga sekarang. Dengan arsitektur kayu yang unik, ukiran tiang yang indah, dan sejarah yang panjang, Ulu Cami di Sifrehisar adalah tempat yang harus Anda kunjungi jika berwisata ke Turki. Masjid ini mengajarkan kita betapa pentingnya melestarikan warisan budaya dan nilai-nilai spiritual. Selain interiornya yang memukau, Ulu Cami juga menawarkan pemandangan luar yang tak kalah menawan. Masjid ini memiliki kubah kecil dan atap kayu yang sederhana, namun tetap elegan. Letaknya di tengah kota Sifrehisar membuatnya menjadi pusat kehidupan religius dan sosial masyarakat setempat selama berabad-abad.